第10條咧，而家咧就問咧邊一樣嘅物質咧就唔可以用呢個嘅catalytic converter 咧，將佢變做咧 less harmful 喎。咁咧，我哋要知就係架車裝嗰個嘅 catalytic converter 可以做到乜嘢喎？咁佢可以做啲咩咧？就係首先將呢個 harmful 嘅 nitrogen oxides， 即係例如話 NO 同埋 NO2 咧，就會變做一個 less harmful 嘅 nitrogen。咁佢點變咧？就係透過入面嘅 catalyst platinum 或者 rhodium 咧，將 carbon monoxide 同呢兩者 react 變咗做 carbon dioxide 同埋個 nitrogen 啦。咁呢啲咧carbon dioxide 冇事啊，冇毒啦，係咪 ？nitrogen 都係冇毒嘅喎，咁就好過咧呢一啲 toxic 嘅 gases 啦。另外咧，你自己 carbon monoxide 咧，亦都可以咧，由於佢其實點解會生成咧，就係佢係一個 incomplete 嘅 combustion 之下咧生成嘅，所以咧佢就逼佢做埋最後嘅 combustion 啦，逼佢咧俾多啲 O 佢，就會變咗做呢個 carbon dioxide， 亦都係 less harmful 嘅。咁最尾咧，有時候你燒唔盡啊嘛，係咪？亦都會產生一啲 unburnt 嘅 hydrocarbon。所以 once again 咧，佢哋都會咧supply 到 oxygen 咧，就逼你咧可以做埋嗰個 combustion 啦。就變咗做 CO2 同埋 H2O， 呢啲咧就唔會俾吸入個肺啦，就會影響到你個嘅呼吸系統。咁啊，呢啲吸 CO2、H2O 入個肺冇問題嘅。咁所以咧，答案咧就係 sulfur dioxide 咧，我哋係清理唔到嘅。咁所以會問啦 sulfur dioxide 咧究竟係要點樣去 remove 咧？就係咧要喺個工廠裏面咧 install 一個嘅 scrubber 啦，亦即係話咧你有啲 waste gas 有啲 CO2 當佢飄出嚟嘅時候咧，你排放出去嘅時候咧，你首先咧要 spray 咗一啲calcium hydroxide 落去，因為咧 calcium hydroxide 咧就會同 SO2 亦都即係好似 CO2 咁樣 react 咯，變咗呢個嘅 insoluble salts calcium sulfides 咁啊同埋 water 啦。咁啊 calcium sulfides 咧會再 further 同 oxygen 咧喺空氣裡面嘅 oxygen 咧變咗做 calcium sulfides， 然之後咧就可以 remove 得到佢啦。咁所以成個過程咧就能夠成功咧將 SO2 咧移除咗，然後咧就排放出去嘅。咁所以咧我哋應該要用 scrubber 啦。